Joy ahamang ka kung wagira na ang China o Pilipinas sa US sa Japan. Dili ta sig panghilabot anang West Philippines aron di ta mayang naghilabtanon. Suko na yung China sa ato anong hilabtan nato na. Ako kung magira na gina sila o may tay mahimo. Pero kung pangutan ko kung aha ko, diri ra ko. Pabalay. Ngano, hindi ko makaadto. Kay di na magita pagawason sa akong asawa. Akong anak sig pangita. Dili ta mangadto. Diri ra ta. Dili ta sig panghilabot karon dili ta maingnan sa Chinese nga hilabtanon ta sa West Philippine Sea. No, sagdaan na to na atong presidente kay Bright Makana. Hala, makigira siya kita diri ra ta.